welcome to the Tech Naga channel, and this is Kaso Naga, and I hope sob manu bhale ase bola. So aji la video to apni khan ke tips aru guide dibole mon ase. Shabash beta. Dibole mon ase. Kile mane ajikali dunia te to kun YouTuber hobole mon nai. Sob to YouTuber hobole mon ase, video creator hobole mon ase. Hoile bi budget pra napare, nohole equipment khan kinibole napare, ki apps cholaile bhal hobo, etu khan najane. So guys, aji ami apni khan ke advice dibole mon ase. So guys, ajikali dunia te sob manu smartphone cholai, sob manu la hath te ase. Aru etu smartphone pra apni YouTuber nohole video creator hobole pare. Oh my God! Wow! Kile mane sob laga smartphone te camera thake. So apni video banabo nohole YouTuber hobo, video creator kuribole mon ase koile, apni la phone te 8 megapixel, 12 megapixel laga camera support thakibole lage. Etu piche hi apni la video quality bhal thakibo aru etu nishina manu para bi sabo. And then apni ki equipment lobole lage aru apni la budget pra napare, nohole kinibole napare koile, ami apni khan ke advice dibole mon thaka tu low budget with good quality la kobole mon ase. So first of all, apni microphone kinibole lage. Kile mane microphone kinishe koile apni la awaz tu bhal pra manu pra hunibo, and then apni la video bi sabo, etu nishina apni la ki kotha koi ase takhan buji lobo. And then guys, etu kinibole karne low budget la apni khan ke kobole mon thaka tu Boya BYM 3.5 laga mm laga microphone ase. Etu good quality ase aru etu to 500 below pra pai jai. Etu Flipkart nohole Amazon pra kinibole pare. Aru apni ene Bluetooth la wireless laga apni microphone use kurile mon ase koile, M8, MAG M8 wireless microphone ase. Etu minimum 1000 below pra pai jabo. Etu bi Flipkart aru Amazon pra kinibole pare. And next then apni ki kinibole lage koile, apni ene vlogging channel banai ase, nohole tech channel, news channel banai ase, nohole mukbang banai ase koile, first of all tripod kinibole lage. So especially vlogging khan karne to Mactrade Gorilla Stand la ekta tripod pai, etu bi below 500 pra pai jai. Aru etu te apni remote ekta pabo, ene apni video khan nohole picture khan click kuribole mon ase koile etu remote dabai kena apni far pra bi khichibole pare. And then apni ene tech channel khan nohole news channel khan, mukbang channel khan khulibole mon ase, ena bhabna kuri ase koile apni ke advice dibole thaka tu low budget la koi ase aru good quality la koi ase. Etu ring light kini lobi, tate tripod attach thakibo. Aru specially moi bi etu hi use kuri ase, kile mane tate apni light khan, flashlight khan use kuribo koile etu ring light pra support de aru picture quality olop bhal olai. So and then guys, apni ene apps khan editing khan karne apni bhabna kuri ase koile, first of all thumbnail khan banabole karne apni ke advice dibole mon thaka tu Pixel Lab download kuribi, etu Play Store te pai jabo. So apni etu Pixel Lab te pra apni la picture editing nohole thumbnail editing kurina pare. Tate aru apni professional editing kuribo koile bi apni Pixel Lab use kuribo pare. Kile mane professional YouTuber khan para bi etu Pixel Lab bi use kore. Aru next tu apni ki use kurile mon ase koile video editing. So video editing te ki ki use kore koile apni khan kunba manu jani thakibo, kunba manu najani thakibo. So etu karne apni khan ke kobole mon thaka tu video editing te apni khan background nohole tate gana editing kurina lagabole mon ase, nohole wording khan likhi kena lagabole mon ase koile apni khan ke best idea apni khan ke dibole mon thaka tu KineMaster without watermark laga use kuribi. Watermark thaka laga tu apni la video quality olop ekta sundur nishina nidikhe. So guys, apni etu KineMaster cholabo koile apni khan ke koi ase, etu moi la description te jabi, description te link di kena ase, tate click kuri kena apni khan download kuribole pare. So aji la video to imani hobo, aro morom pra apni khan comments kuribi, ki bujibole mon ase, nohole ki buja nai, para tak moi apni khan karne update kuribo. And since last video te ekta comments ahi kena ase, etu moi ki apps cholai ase, nohole kina uploading kuri ase, etu comments ahi kena thaka tu moi bishi khushi paise, kile mane apni khan ena comments dishe koile ami bhal para apni khan ke update kurina dikhai dibo. So guys, moi etia phone para hi banai ase video, aro tate moi thumbnail khan banabo karne Pixel Lab use kuri ase, aro video editing khan kuribole karne moi etu KineMaster cholai. So guys, so next video khan te hi para tak moi update kuribole try kuribo. So till then, take care. Please morom para share, like aro subscribe kuribi.